sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Ouais, l'émission Koz pou nou en ce début d'année 2019, ici même, dans les studios de Kanal Austral. Nou na le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un ke zot i koné depuis des années, parske li lé la depuis pas mal d'années, li la fé des titres que tout le monde i oubli pas du tout, du tout, que même tous les matins, mé lé sir, zot néna ankor sa dan zot tèt kan zot i lèv le matin. Ébin, li apèl Biel. Mé si mi di solman Biel, pétèt zot i koné pa, bann marmay lakour i koné, bann marmay Vilaz dé Pré, bann marmay Sint-Zoann i koné Biel. Mé si mi di azot Biel, li lé la, la zot i koné, hein, parske li lé avèk moin la, Biel. Koman i lé, Biel ? Salut, salut Jean-Claude. Hein, sa va ? Oui, sa va. Biel, amoin, mi apèl aou Biel, moin. Bin oui, nou té grandi ansanm, nou. Bin oui, nou la grandi ansanm, nou té lékol primèr avèk, nou. Voilà, nou té lékol primèr. Voilà, nou té lékol primèr. Bin, lé bien, ou la fé in super parkour. Ah, mèrsi. É bonne continuation. É voilà, une nouvelle année i komans. Ouais. É mèrsi pou sak ou fé o nivo de Kanal Austral, pou tout lé zartis loko. É tout le monde confondu, bin, voilà, nou souèt ke du méyèr, koi, pou Kanal Austral, ke du méyèr. D'accord, alors, ok. Voilà, voilà. Lé tradisionèl, sa, kan mèm, an début de cette année la, konmsa, de souèt la bonne année, hein. É dan le studio, nou lé pa tousèl, parske na Fabrice osi de l'ot koté laba, hein. Oui, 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 oui. Fabrice Tropical, lot koté, na Richard à la technique, na Julie osi lot koté. Pi nou na Monsieur Sangara, Difé, Penadilo, Poutin, osi lot koté avèk nou laba. Sa, sé in bibliotèk vivan, sa. Voilà, voilà, voilà. Nou lé nombreux au studio la, aujourd'hui. Ah oui. Mé an tou ka, si nou lé la, Biel, sé pou koz in ti pé de ou, parske dernié foi la pas isi avèk nou, nou té ankor dan lansien studio, mi pans ke nou na omoin 3 ou 4 an de sela, hein. Ah, i romont in ti pé, in ti pé plis mèm, hein. Ah oui, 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 i romont. Donk, pou dir, oh, bin, mintnan, mi voi ke ou lé bien instalé isi, lé bien, lé super. Ah, bin, nou lé bien, nou, la. Hein, mèm la, si la klim lé pa asé for, parske i fé in ti pé sho ankor. Sé vré, nou lé an plin été, été austral, mé voilà, voilà. É sé konmsa, hein, nou lé abitié, nou, hein. Hein, hein. Ah oui. É la, ou rovien anou avèk in nouvèl album ke nou va montré dan in instan, hein. Parske dopi in bon bout de tan, nou la pa vi aou gran shoz, sort gran shoz la, hein. Non, non. Ant out dernié album é sèl-la, la dir konbien de tan ? Ah bin, i fo dir kan mèm 5, 6 an, hein. 5, 6 an. Ah ouais, 5, 6 an, ouais. Ah ouais, ouais, ouais. Le tan de tout remèt in pé an késtion, de revoir in pé égzaktoman. Bin, voilà. Donk, parfoi, le tan, i rann osi sèrvis, hein. Ouais, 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 ouais. Voilà. Hein, hein. Voilà, i rann sèrvis, i pèrmèt aou de réfléshir, de éséyé de voir kosa ou pouré fèr san pour otan oublié kosa i lé nout pasion, sé la mizik. Ouais, ouais, ouais. Moin, mon pasion la touzour été la mizik. Ouais, ouais. Voilà, ouais. Biel, demoun i koné aou, demoun la koni aou, hein. An tou ka, La Rényon é lé jan dan l'océan Indien, i koné pa, va konèt in instan si ou va fredone anou in ti morso d'in gran klasik isi a La Rényon ke nou koné bien, hein, sé La Colline Filao. Oui. É sa, sété in de bann morso, in dé promié morso. Oui, oui. Sa la sorti na koi, na 20, plis de 20 an. Plis de 20 an. Plis de 20 an de sa. Sé 92, 93, hein. 92, 93, hein. Ah oui, 1992, ouais, ouais, ouais. Sé La Colline la Filao. É voir ke la shanson lé touzour d'aktualité, i mèt amoin in pé, mé i fé plézir amoin. Ouais, ouais, ouais. Parske bon, bin, kèlkepar, mi voi ke nou lé pa dé star, nou pran pa nou pou Michael Jackson, mé omoin la popilasion, le piblik, la pa rèsté insansib a sé shanson. Ouais, ouais. La rant in pé dan nout patrimoine, koi, kèlkepar. É se morso-la, la, lé antré dan le patrimoine, li la zamé été démodé. Hein, sa fé anou in ti kou sa. Mi kroi ke sa i komans an la minèr, sa, non ? An la mazèr. An la mazèr, oui, an la mazèr. In zour, si ti vé bien, mon frèr, nou alé bat in karé laba dan lé o. Si la kolin néna pi la-o, oh, oh, lé lon koman koko, oh, lé tir koman bato, oh, yeah. Sé la Filao, sé sa. Sa, voilà, ouais. Voilà. É sa lé sorti sur in vinil, sa ? Sa lavé sorti sur in kasèt. In kasèt ? Sur in kasèt. Kasèt. Zamé sur vinil, sa, sé kasèt, hein ? Sur vinil, moin la u la shans de shant sur in vinil. Ouais, ouais. Sété an 1980, moin lavé pétèt 17, 16 an. A sèt épok, figir aou, Jean-Claude, ke nos frères, mi diré mizilman, sétadir lé Zarab, konm nou di a La Rényon, bin, la té investi dan la mizik lokal. Ah bon, oui, épi lavé dé studio osi. Oui, oui, oui. É si nou di sa, demoun i kroira pa, ouais. Zordi, bin, la investi pi, pétèt parske la pi rien a gagné, tu vois. Mé a sèt épok, bin, la té investi. Donk, moin la fé in 45 tours shé Issa, zistoman. Ouais, ouais, ouais. Donk, Gaby Laï-Kun. Avèk Gaby Laï-Kun, parske Gaby Laï-Kun té travay shé Issa dan sèt périod-la, hein. Donk, sété lépok de Pop Décadence. Ouais, ouais. Moin la anrozistr la fas B, moin la shant Le Soleil. Hein, hein. Sété in reggae. Ouais, ouais. Le reggae té vien débarké La Rényon osi, hein. É sété Bernard Brice, mon kamarad de mizisien, ke lavé shant Je pense à elle, sété in slow. Ouais, ouais. Voilà. É dan sèt périod-la, la, dan dé vinil ou lavé fas A é fas B, lavé in artis té pé fé in morso sur la fas A, lot té pé fé in ot morso sur la fas B, hein. Voilà. Fabrice ki lé lot koté laba, la, lé avèk nou la, la osi, lot koté la, la. Li koné sa, li, parske li la sorti ke dé konpilasion. É mintnan, i apèl pi sa, i apèl sa dé konpilasion. Ah, dakor. Sétadir ke sur in album, na plizièr artis ki shant dési, hein. Éfèktivman, ouais. Konm koi ke le tan i évolu, mé lé gran prinsip i rès la mèm, hein. Sé in shans osi de doné a in artis ke lé dan lonb, ke lé dan lanonima, sé in shans, ou donn ali. Ouais, ouais. É apré, bon, bin, i fo pa ke lélèv i dépas ranplas le mèt, mé i pé arivé osi, in. La prèv. Ouais. Bien, lé fou la, avèk nou, la. Oui, oui, mèrsi. In pakèt de morso konmsa ke ou la sorti. Mé ou té in mizisien é in shantèr d'orkès osi. Oui, oui. In, moin, sa, mon lékol, sété le bal. Sété le bal. Le bal. In. É mi pé dir mèm ke mon parin, sété Jean-Claude Gaspard. Lé bizar, moin lé rényoné, mé sété in Morisien ki té mon parin. Parske moin té fé ke du Jean-Claude Gaspard. É ou té fé du Jean-Claude Gaspard ? Ke du Jean-Claude Gaspard. In ? Lé jan té sort loin pou ni ékout amoin shant Jean-Claude Gaspard a sèt épok. In. Ba, moin té kontan. In, in. É le samdi soir, sété sa zoué bal. Ouais. É parfoi le dimansh, navé dancing. Parfoi, nou té sa osi akonpagn Radio Crochet. Ouais. Donk, tu vois, lanbians, sété prèsk tou lé week-end, koi. Ouais, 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 ouais. Ouais, ouais, sa, sé in gran klasik de Jean-Claude Gaspard ke tout le moun i koné, tout le moun té shant sa dan bal. Dopi dé glas, sa ou té fé sa ? Ouais. In, Dopi dé glas, oui. Mé amoin, sé Dopi dé glas, sété a pé pré lé dernié siksé de Jean-Claude. Mé moin, la komans par, par égzanp, Kado anpoizoné, touzour amoin pran prékosion. Mé moin li donn tantasion, li bien kapab anpoizoné. Kisa i koné pa sa, Jean-Claude ? Kisa i koné pa sa, ouais ? Ouais, ouais. Épi kan ou démar lorkès dèrièr, la batri i démar dèrièr, la, tout le moun i dans anba, la, in. Le gro kès sur le kèr, koi. Ouais, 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 ouais. In, lorkès bal, in, lorkès bal. Sa, lavé son sharm, sa, lorkès bal. Son sharm, voilà. É voilà. Épi, mi pans osi ke le vinil, si ou pran du vinil, apré nou lavé le vinil, nou lavé le kasèt. Kasèt, in, in. Le kasèt, nou lariv o CD. Ouais. O CD, zordi, nou la pas prèsk o klé USB, la révolision YouTube, koi. Ouais, ouais, ouais. Mé kan mi zèt in ti kou d'zié dan le rétro é ke mi rogard in pé an arièr, mi voi ke kan mèm, malgré tou, bin, ke du shemin parkouru, koi, in. Ouais, ouais. Mi trouv ke lé ékstraordinèr. Ou la fé tout, in, tout sak i pé égzisté dan la mizik, in. Le sèl sak ma pa fé, sé 78 tours. Ouais, ouais, ouais. Voilà, 78 tours ki lété zoué sur fonogram, mi kroi, banna té apèl sa. Ouais, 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 ouais. Sa, mon paran lavé kan banna avan. Voilà, té fé tourn le manivèl. Mésyé Sangala Difé, lot koté laba, li koné sa. Li koné sa, li koné sa, son zénérasion, sa. Voilà, voilà. Ouais. É apré sé zané-la, ou la kontinié in ti pé, konbien d'album o total apré ou la sorti ? O total, mi doi avoir a pé pré uit album. Uit album. Mé si mi kont Crocodile Production, mavé fé in afèr in pé, la pa tro marshé. Fé amoin a pé pré nèf. Nèf album. Ouais, ouais. Avèk dé gran klasik, konm nou la vi talèr, La Colline Filao, mé apré, lavé d'ot osi, Maria, par égzanp. Maria, Maria, Jessica, par égzanp. Ouais. Jessica, Jessica, té fé koman sa ? Moin la oublié in ti pé. Bat in karé ansanm moin, mi abit pa dan shemin. Jessica, mi yèm atoué, koman koshon i yèm labou. Bat in karé ansanm moin, amoin lé in ti mizisien. Jessica, mi yèm atoué, oui, mi yèm atoué, ton, yeah, yeah, wow, wow. Banna kas amoin lé kouy, i di, koshon i yèm labou. Koshon i yèm labou. Té pa repri in ti pé par Jean-Marc Fain, sa, apré ? Non, Jean-Marc Fain, sé sak li la shanté, sé sa. Si moin lé mor, momon, ma la pran testaman. Isi dési la tèr, amoin lété mizisien. Mascarenhas, sété le group Mascarenhas. Mascarenhas, ouais, ouais, ouais. Moin lavé konpozé sa pou banna. In ti koukou à Jean-Marc ki rogard anou souvan, souvan. Oui. Mé voilà, sé in shanson ke mavé konpozé pou le group Mascarenhas, dan in akor total. Ouais, ouais. La u kèlk ti polémik ke nou la rektifié le tir. Voilà. Sé in shanson ke moin lavé konpozé an mèm tan la kasèt Filao lavé sorti, in, an 92, 93. Dakor. Moin lavé konpoz sa pou banna. Voilà, la bien marshé. Ouais, ouais. É mi pans mèm ke si sété moin noré intèrprèt la shanson, noré pa marsh otan ke sé kan banna la. Donk, o nivo dé droi d'otèr, ou koné. Voilà, voilà, voilà. Ébin, sak mi propoz, sé ke nou arèt in ti kou, nou sa fé in ti kou le morso Maria. Mi repran, mi pran in gitar bas. Oui, oui. In gro gitar bas dèrièr laba, la, i fé mal le doi, mé, mi yèm bien le gitar, moin, shanj in ti pé, in. Oui, super, super. Mé bon, Richard lé pré, nou avans tout de suit, nou mèt tout de suit sa, nou fé tout de suit se morso-la, Belle Maria, an live, apré nou retrouv anou tout de suit. Dakor. Alé. Mon zoli Maria, moin la domann aou pou alé dansé avèk moin. Dési in bon séga, nou va défoulé baba, oui, ma sèr atoué dan mon bra. Mon zoli Maria, ou la réponn amoin, alé mon tousèl ou gingn pa. Moin la ékout aou, moin la parti laba, destinasion mon séga. Tout demoun dan lanbians séga. Oui, nou mèt ansanm, non, nou la pa. Ti shoké i anvoy séga. Oui, mi mèt ansanm, non, mi la pa. Ou koné Maria, sa mon médikaman. Si ma la poin séga, ma fèrm mon dé zié bonèr. Ou koné dan la vi, fo dékonprésé. Nou lé ke de pasaz, in zour i fo alé. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Lé 5 èr di matin, le shien la pou aboy amoin. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Ma la parti dansé, ou koné mon kor lavé bezoin. Oh Maria zoli baba, oh Maria zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. Ou koné ou lé mon bonèr, vien mon zoli baba. Lom di matin lé la déor la. Oh Maria zoli baba, oh Maria zoli. Vien mon zoli fanm dan mon bra. In santiman lé dan mon kèr, mon zoli Maria, na rienk aou i dor dan mon bra. Mon zoli Maria, moin la domann aou pou alé dansé avèk moin. Dési in bon séga, nou va défoulé baba, ma sèr atoué dan mon bra. Mon zoli Maria, ou la réponn amoin, alé mon tousèl ou gingn pa. Moin la ékout aou, moin la parti laba, destinasion mon séga. Diskotèk dan lanbians séga. Tout domoun i bouz dan la zoi. Disc jockey i anvoy séga. Mi mèt ansanm, non mi larg pa. Ou koné Maria, sa mon médikaman. Si ma la poin séga, ma fèrm mon dé zié bonèr. Ou koné dan la vi, i fo dékonprésé. Nou lé ke de pasaz, in zour i fo alé. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Lé 5 èr di matin, le shien la pou aboy amoin. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Ma la parti dansé, ou koné mon kor lavé bezoin. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Lé 5 èr di matin, le shien la pou aboy amoin. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Ma la parti dansé, ou koné mon kèr lavé bezoin. Oh Maria zoli baba, oh Maria zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. Ou koné ou lé mon bonèr, vien mon zoli baba. Lom di matin lé la déor la. Oh Maria zoli baba, oh Maria zoli. Vien mon zoli fanm dan mon bra. In santiman lé dan mon kèr, mon zoli Maria, na rienk aou i dor dan mon bra. Oh Maria zoli baba, oh Maria zoli. Vien mon zoli fanm dan mon bra. Ou koné ou lé mon bonèr, vien mon zoli baba. Lom di matin lé la déor la. Kanal Austral, big up. Ében, nou rovoila apré se morso Maria, in, Maria. Maria, sé in morso la kartoné osi, sa. Oui, Maria. Parske mi rapèl kan la sort se klip Maria, ke nou vèra talèr a la fin de lémision, le klip de Maria osi. Kan la sort se klip-la, tout le moun la, a shak foi ke nou fé lémision klip pou zot, par égzanp, la, tout le moun té demann se morso-la a in moman doné, in. Ah, bien sir, mèrsi, mèrsi. Nou va romèt ali o gou du jour, la, avèk la venu de Bia Livola, isi mèm an studio avèk nou. Mèrsi, mèrsi. É voilà. Kom li té pa su in sipor, Maria. Ouais. Donk, le travay ke moin la fé, zistoman, sé pou ke li égzis su in sipor. Ouais, ouais, ouais. Voilà, mintnan é sé pou sa ke out album, Le Blues, lé sorti. Le Blues. Le Blues, voilà, l'album ke mi prézant, sé Le Blues. Voilà. Voilà. É dan sèt album-la, ou repran dé gran tit kom Maria, bien antandu. Maria, bien sir. Soleil, in, le reggae ke, sé pa le sèl reggae ke ou la fé. Le reggae, sé in reggae ke nou la fé, i remont, in. Ouais. Sé in vinil, an fin de kont. Ouais, ouais. Voilà. Sé le premier enregistrement, le premier enregistrement vinyle k'ou la fé, hein, ke moin, ke mi figir dési. Ouais, ouais, ouais. Donk, moin la voulu justement repartir totalement au début. Ouais, ouais. Voilà. É voilà. É donk, reprendre la chanson ke moin lavé shanté, l'original, en 1980. É pou moin, sé in plézir, sé in total plézir. D'accord, alors, Biel Ivola, le blues, hein, le blues, hein, un EP, cinq titres, hein, qui est sorti là, tout de suite, là, enregistré chez Sonji. Sonji, voilà, ouais, ouais. Vincent Do laba. Vincent Do laba, Saint-Joseph, hein. Saint-Joseph, ouais. Saint-Joseph, pa Bondié. Sé pou sa k'i di laba, néna bonpé, bonpé shantèr. Ouais. É kan ou di le blues konmsa la, i vé dir ke le blues, sa sé in mizik k'ou la fé, ou fé souvan. Le blues, voilà, le blues. Poukoi mi di le blues ? Parske kan ou rogard, par égzanp, l'État d'Alabama, l'État du Mississippi, de l'Amérique, banna la plant, i plant koton laba, la plant koton, zésklav la plant koton. Mé nou, kan nou rogard isi, par égzanp, Sint-Sizane, kan ou rogard Sin-Benoi, isi la plant kann, kann a sik. Ouais, ouais, ouais. Donk, moin la aport in pé sèt similitid, ouais. Dan sèt shanson, mi parl in pé zistoman kèl aprosh néna ant lé zésklav ke la plant le koton aux États-Unis é lé zésklav ke la plant kann isi a La Rényon. Ouais, ouais. É kèlkepar, si ou vé bien, listoir i rozoinn. Ouais, i rozoinn kèlkepar, ouais, voilà, i rozoinn. Bien ke néna in diférans dan la zéografi, mé dan la pratik, mi pans ke sé la mèm shoz. D'accord. Ouais. Hein, le blues, sé in morso ke zot i pé retrouv sur l'album, hein, de Biel Ivola. La poin clip ankor la-dsi. Non, la poin clip, mé bon, si zot i vé ékout le morso, ben, i fodra alé ashté l'album, hein. Voilà, lé an vant partou, dan lé bak, hein, i fodra alé. Par kont, néna d'ot morso la-dsi ke zot i koné bien. Zistoman, mi lans in ti mésaz osi, Jean-Claude, mi di, pou nou, isi, le piblik rényoné, soutien in pé lé zartis lokal, parske sé gras a nou ke zot, sé gras a zot ke nou lé la, ke nou pé kontinié. Si zot i lash anou, ben, lé sir ke nou gingn pi kontinié. Ouais, ouais. Ben voilà. Donk, nou baz pa tro sur lé politik pou nou avansé, parske nou koné banna pa tro la avèk nou. Mé azot, par kont, le piblik, si zot i ashèt mon single, zot va pèrmèt amoin de fèr in album bientôt. É mi sra bien kontan. Mi fé pa sa pou gingn larzan, mé mi fé sa parske i fo nou fé viv la mémoir kréol. I fo pa ke la mémoir kréol lé abandoné. Ouais, voilà, sé tou, hein, sé... Alor, bien plis k'in single, hein, in sink tit, hein. Oui, in sink tit, hein. Voilà, hein. Donk, alor, Biel, apré tousa, hein, ladan, na d'ot morso, Plézir Lamour. Plézir Lamour, voilà, Plézir Lamour, sé... Sa, sé in vié morso ankor, sa, oubien sinon, non, non. Oubien sa, i vien de fé sa ? Voilà. La-dsi, néna rienk dé repriz, néna Solèy é Maria. Maria, konm mi di, i égzis sur YouTube, Maria, mé la, li égzis sur in sipor. Ouais, ouais. É lé zot, donk, sé dé zot, sé dé nouvoté. Le blues, sé in nouvoté. Plézir Lamour, sé in nouvoté. Épi Linvitasion. Linvitasion osi. Ouais, ouais. Linvitasion, ouais. Hein, d'accord, alor, ok, hein. Linvitasion. Ouais. É donk, ben, si nou retras in ti pé out parkour, konm nou la fé dopi talèr la, nou arèt in ti pé pou fé le ti morso Maria, hein, é la, nou va parl in ti pé plis de se morso, promié morso k'ou la anrozistré sur vinil, hein, ben, na lontan té di sa sur galèt. Galèt, ouais, sé in galèt, hein. Ouais, sé galèt, ouais. Solèy. Solèy. Solèy, hein. Sa, sé in morso, sé in reggae, mé sé in reggae i bouz, sé in reggae, kan ou shant sa, ou port su podium, demoun i pé pa ne pa rès debout anba, hein. Mé finalman, sé inkonsiaman ke moin la anrozistré ali an fransé. Hein. Voilà. Ouais. Ouais, é si ou réfléshi bien, mé apré tout mon karièr, moin la shant an kréol, an kréol rényoné. Sé le sèl morso an fransé. Le sèl morso moin la shant an fransé. Ouais, ouais, ouais. Donk, bon, ben, voilà, nou la shant sa a lépok, in pé sou la direksion dé mizisien ki lété in pé pli azé ke moin, sété Bernard é Pierrot Fabrègue ki lété a la bas. É sété tout lékip de Pop Décadence, ki mi fé in ti koukou d'ayèr. Max Técher o klavié, Christian a la batri. É zistoman, pou le tit Solèy, moin la voulu zistoman rann omaz a la mémoir de Jo Boyer. Jo Boyer, sété le fondatèr du group Pop Décadence. Voilà. Ah ouais, donk, moin la, dési mon album, lé ékri a la mémoir de Jo Boyer. É sé zistoman, mi rann ali omaz parske, kèlkepar, sé in pé gras in pé ali ke moin la rant dan la mizik, parske moin la parti zoué Radio Crochet in foi, lé Tropiques lavé akonpagn amoin, é lé Pop Décadence lavé akonpagn amoin, zistoman. É li lavé romarké ke moin lavé shant séga, hein. É li lavé romarké ke moin té shant pa mal séga. É sé konmsa, li la fé in ti roshèrsh, li la trouvé ousa moin té abit, vilaz laba, li la propoz amoin de vnir shanté avèk Pop Décadence. É moin lé devni le ségatié atitré de Pop Décadence. Ah ouais, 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 ouais. Ékout, nou arèt in ti kou la, nou fé in ti kou tout de suit le morso Solèy, Solèy, voilà. Hein, ou toujour la gitar, é moin mi repran la gitar bas, hein, épi apré nou retrouv tout de suit apré, hein. Voilà, dédié à Jo Boyer, mon kamarad ke mi oubli pa. D'accord, ok. Allez, à tout de suite. Il brille comme un grand feu qui chauffe les îles tropicales. Mais sous sa température, la vie me semble une aventure. C'est le soleil qui rend la vie bien plus facile, yeah. C'est le soleil, wow, qui nous a donné le jour. ki nou a apri lamour. Pourtan j'ai des amis qui vivent là-bas sous la neige. Mais un jour ils reviendront à la source du soleil. C'est le soleil qui rend la vie bien plus facile, yeah. C'est le soleil, oh, qui nous a donné le jour, qui nous a appris l'amour. Yeah, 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 yeah. Soleil, envoie-nous des rayons de bonheur pour enfin avoir une vie toujours lumineuse. C'est le soleil qui rend la vie bien plus facile, yeah. C'est le soleil, oh, qui nous a donné le jour, qui nous a appris l'amour. C'est le soleil qui rend la vie bien plus facile, yeah. C'est le soleil, oh, qui nous a donné le jour, qui nous a appris l'amour, love man. C'est le soleil, oh, di ba ba di ba da ba da ba. Oh, oh. C'est le soleil, talé, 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 talé. C'est le soleil, oh, di da ba da ba da ba da ba. Oh, oh. C'est le soleil, the sun man, yes I. Oh. Oh. Soleil La Réunion, Soleil Kanal Austral. Ébin, nou rovoila, nou rovoila apré se morso Soleil, in morso ki bouz, in reggae, tout an fransé, in. Apré, ou la arèt le fransé, ou la parti dirèkteman dan le kréol, apré, donk lang natal, in, é la ou la ékri. I fo dir ke tout bann morso, ou mèm la ékri. Èske néna dan tout sa, ou néna in morso ke ou la u de kèlkin d'ot, ou la shant dési, oubien sinon, apar, bien antandi, ke ou té fé dé repriz dan lé mariaz, dan lorkès, in. Mé sinon, tout sé morso-la, sé ou mèm la ékri. A mon mémoir, non. Moin la touzour ékri mon morso. Touzour ékri morso. Ouais. Ou doi avoir in paké avèk in ta ou in bann morso, in. Non, pa vréman. Konbien morso néna, si ou kont bien ? Non, mé amoin, sé ke moin lé plito instantané. Par égzanp, konm Maria, sé in fèt ke i spas konmsa dan mon vi, i inspir amoin, é mi konpoz la shanson. Voilà, konm mi vien parl du blues, lé parèy. Moin lé pa kèlkin ke, o nivo dé zarchiv, néna plin dan lé tiroir. Moin, sé dan lèr du tan. Ah ouais. Si mi resan kékshoz, in vibrasion, ke la, konm la, par égzanp, nou dé pou kozé, in idé i pé vnir amoin d'ékrir in shanson sur nout amitié. Ouais, ouais. Voilà, bin, sé konmsa mi konpoz, moin. Lé bo, alor, in. Voilà, voilà. Out album i apèl Le Blues. É d'ayèr, Le Blues, si la, ou grat anou in ti kou du blues, la, in. Ouais. Sa moin santé, linspirasion, moin kriyé. Amérikin noir la pou zoué le blues dan mon séga. Sa moin santé, linspirasion, moin santé. Amérikin noir la pou zoué le blues dan mon séga. Amérikin noir la pou zoué le blues dan mon séga, donk. Amérikin noir la pou zoué le blues dan mon séga. Séga néna son lindépandans. Séga té son lanbasadèr dan le mond antié. Séga néna son lintélizans. Santé a la lès mésaz pou étidié. Yeah. Mé lès azot dékouv le rès. Ouais, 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 ouais. An tou ka, in bo tèks, in, la, dan lekèl ou di konmsa ke séga na dé zanbasadèr dan le mond antié. Oui, oui, ou pé alé ninport ousa, é mèm ou pé alé an Amérik laba, ousa na le blues, ou va trouv dé ségatié de shé nou, lé laba, antrinn fé du blues konmsa. Néna sèrtin ségatié ou de shantèr de maloya, néna in sèrtin privilèz de mié avansé. Mé néna dot i vien dèrièr, fo pa oublié, koi. Ouais, ouais, égzaktoman, égzaktoman, in. Ba, voilà, voilà. Alor, Biel Ivoula, mintnan, zot i koné pa, zot i koné ali, kisa i lé, in, in bon gitaris, in bon mizisien. Mé ou in ti pé de tout, ou fé la batri, ou fé in ti pé de tout. Oui, oui, mé mon instriman fétish, sé séga. I rès la gitar, la gitar. La gitar. Ouais, ouais. É ou, sé la bas, mi kroi ? In ti pé de tout, gitar, la bas. Oui, ah, ou lé milti-instrumantis, sé sa ? Non, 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 in ti pé gitar, bas, in ti pé piano solman. Mé mi trouv ke ou lé in trè bon basis, in. Poukoi ou vien pa zoué avèk nou ? Ah, non, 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 mi fé la kaz, moin, in. Na rienk sa mèm ki fé de bien, la kaz. Lé bon, alor, bien, in. Ok, super, bien. É apré sèt album-la, la, in, ou na dé projé la pou bientôt ? Oui, oui, ben, ben, des projets de live surtout. Ouais. Des projets de live avec mon, mi diré, c'est un technicien, c'est un bon technicien, mais c'est aussi mon manager. Ouais, ouais. C'est Sanji, mon manager, ouais, ouais, qui va prendre un peu à moi, mon carrière en charge. Ouais, ouais. Voilà. Ouais, donc, li va fé an sort ke, fé sort amoin in pé plis, koi. Parske, dakor, in. Parske le live, le kontakt avèk le piblik, i mank in ti pé. Bokou, bokou, bokou. Ouais, ouais, ouais. In mizisien san live, sé in zoizo la pran la zèl. Exactement, oui, voilà, exactement. Mé apré, kan ou zoué an live, i fo in orkès dèrièr. Ben, effectivement. Aussi, hein. Donc, c'est un travail, c'est un travail, beaucoup de répétitions, beaucoup de mise en place. Voilà. Et surtout des musiciens sérieux, ouais, ouais, parce que nou vé fé kékshoz à long terme, ouais, et non pas des feux de paille. Ouais, ouais. Nou lé pi à l'époque de feux de paille. Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais. D'accord, alors. Ouais. Bien, alors, en tout cas, merci beaucoup. Au contraire, c'est moi qui remercie aou. Hein. Mi remèrsi Kanal Austral et bonne année. Nou lé ankor dan lané, hein, nou lé ankor an janvié la, donk, oui, voilà. Voilà. Mi souèt azot bonne année. Et continuez, le public réunionnais, regard Kanal Austral, hein. Il est très important de regard Kanal Austral. Bonne année azot tout. Ok, ben nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Koz pou nou, toujours sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Mon zoli Maria, moin la domann aou pou alé dansé avèk moin. Dési in bon séga, nou va défoulé baba, oui, ma sèr, atou dan mon bra. Mon zoli Maria, ou la réponn amoin, alé mont tousèl ou gingn pa. Moin la ékout aou, moin la parti laba, destinasion mon séga. Diskotèk dan lanbians séga. Tout demoun i bouz dan la zoi. Disc jockey i anvoy séga. Mi mèt ansanm, non, mi lav pa. Ou koné Maria, sa mon médikaman. Si ma la poin séga, ma fèrm mon dé zié bonèr. Ou koné dan la vi, i fo dékonprésé. Nou lé ke de pasaz, in zour i fo alé. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Lé 5 èr di matin, le shien la pou aboy amoin. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Moin la parti dansé, ou koné mon kor lavé bezoin. Oh Maria, zoli baba. Oh Maria, zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. pasaz, in zour i fo alé. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. É 5 èr di matin, lo shien la pou aboy amoin. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Moin la parti dansé, ou koné mon kor lavé bezoin. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Lé 5 èr di matin, lo shien la pou aboy amoin.